Þegar ég var ung þá átti ég mér þann draum að byggja mér hús. Ég var alltaf að breyta til í herbygginu mínu, mældi herbyggið upp og húsgögnin og teiknaði kvarða, klifti út og limta blað til að komast að bestu niðurstöðinni. Það var svo mikið vesen að færa allt fram og tilbaka. Ég hef alltaf haft mikinn áhuga á hönnun, skipulagi og nýtingu rýma. Og vegferðin mín að byggingafræðinni hefur verið hlykkjótt sem ég lít nú á sem góðan grunn frá mörgum mismunandi sviðum og nýtist mér beint eða óbeint í náminu. Það sem ég finnst svo frábært við byggingafræðina er að verkefni sem við leysum eru raunveruleg. Við þurfum að fara í gegnum flesta fasa hönnunarinnar til að leysa verkefni. Það sem skiptir miklu máli er að hafa trú á sjálfi sér, þekkja styrkleika sína og láta svo bara vaða. Þannig að nú get ég loksins látið draumi rætast. Það er að byggja mitt eigið hús.